Cuairsta sin ar nuair a fescad gan in hiarna, agus léimh sin go bhí séin as diathach salam diaach hada si de dia fichad agus sinne sin le céad roiin fa dhéireach gan an talám. Neachad bhí gain ro íosol trúag a chainich orn nar féim. Neachad bhí gain ro íosol trúag a chainich orn nar féim. Son gymadd roch gydchaf gysir rifiag achrym. Gytiarid fwynye sinymach o'n arstad naich y trin. Son gymad roch gydchaf gysir rifiag achrym. A tafers beie dog ach fiol es Lord dan Leughadh. Son gymad roch gydchaf gysir rifiag achrym. O gymolwg ys glw, da un yn iews na'n spyr. Son gymad roch gydchaf gysir rifiag achrym. Gyda mi sy'n yna sydd yna mynd hirna. O je gras for agus ulibianiste, ho gain yn caram pris ar sio yn y nwadela. Y fydd chynas cawn dyd ein bianiste hen. Y fysgyd na chwrn sy'n i mi cryniochwch, mae'r chanol conda di chele, gyfi y gyrw gwtse. Gyйog hasyn tangel y hirna, gyffyd sy'n i fi conda di chele as y spirit. Agus as yn y gwrni am sgach aachas yn bi dyn y geistioch gyg bymyd gyda'r nynach di chele di ciadich yn gras. Agus gyda'r nôrni yn y ged i sŵas conlach go cahad trochgyd. As yn y dymalwg ys yn dyfod hochgyd agus dy chainis yn gar tyf. Het amalwg nach de jelig gyda dyn het biacyn y dyd agus mae'r asyn y teilchen na mae'r asyn adi. Fiach gych sy'n y ulen na dyhi. Han ik sy'n ulen garet y glod agus chan yr dyniac yn y ha adi ydyg yn y chwyd y slwg at yr hochgyd. Ach malwg y fygwcht gyfer dy garst yn has sy'n gymach. Agus gyr dy laf hosgyd yn y dysg ydyn ysgyrsym. Sgyfer dy chwyddi yn glor var y tîn gar nionsi. Hicif gam nionsi sy sif sy ulle had i syhyd agus farhaum olich agus bed mis y swaimyn ys gaif. Y dwaimyn ys na chwryn y sŵl o had gain, s na chwryn y sŵl o had gwain.
ach yn hwaibnes sy'n I hig bwch tein. Smolle gewigocht yn gras fyr gyffyd sy'n I tîn, le danach y jons I rwy chahad yn y gras. Chwm agos gyfa sy'n y trochgydd agos gynamas sy'n y gras o chwm yr cohydd yn y nawn ffeim. Sa is agos o'ch rwyhed ed am yr ffeimnia. Chwlym om yn casyn y bio ed yn talwg hasyn cwyd ffeim o'r stein. Agos astyn isse chan nôryn sy'n ni sy'n byhi gianner. Hasyn gata fawlwg ysron nyr ein o gain an y nies y cteosta. Nid o chwlw alig an tyfrolig an yn colan yn y hemysyd I yw'n sy'n syhwyl caeltio. Agos sy'n gyfyd sydig agos y charnag I ni y fa caeltio. Mol o gyfyd gwcht yn gras fod yn y fa yn nopus y hwg yn tahad gwcht I gianag. Nid y fe cteoch nisge id yn tyl y fa sio. Gyda chwydws y dychig I yw'n sy'n Jerusalem agos crawn ches I chalfari. Agos an y sy'n gydaligw dan am sias gwbas o sy'n piachgych egan agos mar asynia awn. Smol o gyfygwcht id yn ysgar hasio. Gyda yw'r yn yw'se töltynus piachgyn na dy chorpen id y chrawn. Agos gyda fas I chw nid rwng agos na'r nachtio. Ach mol o gybrach ydy gadanam nach rob bwy ag gyfas na ag ynwy ost. Ach gyda iedig yw di bwy chadam id yn treslaha. Agos gyfelu egan ag gyfom yn sio hen ag gyslaim na glode. Agos gyfelu gyda'r gwyau at y lenni le osni yn hadol har lafast. Smol o gyfygwch yn gras bar o sion. Gyfelu nopet cteoch nisge. Agos gyfel dolwg yn eisiau gyfel slia osgyltio ach gygadiwn si hen. Agos gyda dwysa yn tydr fiahanner ydyr synia agos yr dia. A synia ffa eich yn gwcht o sy'n yr einio ydyr son. Nid yn nach bwrn synia dianag yn hen. Charo synia teil synia ni sy'n bi. Ach eith fiarag agos moloch gie. Se synia heil yr piachgyn. Se synia heil yr nar y mach na dwy. Smol o gyfyd gwcht gyfyd o hen. Dio sesig nod rwm agos nod nachtje. Sgyda chosyn yw gain I fe hir I fadnach. Trefi credsion anad agos gyfi cwydr dochus agos mwni hi an y tein. Ys yw gwrni hir na ysyn codyn tŵl. Snyd a hasyn yw cloen gyn mi yw nischen wafasach a tachast. Na'r dŵhych nid a hadyn yw ged I sŵs a nid yn cocht eithtadan. Snyd a hadyn id y dorstio a cym I yw'n si sieriach an y ptipyn y sŵlach. Gydag a fi dyn a chai mach gle nachyntach agos hamoch as yn sieriach. Ysga dyn barab awn diogi. Mek nach spees de vet dyn na tachdeet at se bi. Och, rwy ag rahas par nach di gydo hen ysdiach, gan y miahan an a hanna sien. Agos nach benedw di criochan sti anam y fgania. Dyna gybigat ed yn taring, gadion si hen, gybigat y cyn agos o lwp ag o glwn gwt, agos gyffenchgigat mashe Jehova fod, sgyffenchgigat yn graag a hanna'n cteas dy gaif. Agos gybidigat gyfecwyd y dochus agos y mwni hi'n amsan, o chom agos gybigat ed y syrdyg, o sion cym agos o sion y sieriach. Sa'r ctyd olymach ed yn ysgyrsa, gan y fwyncys sy'n a habron agos y giondrain, lwch yn graig. O gybyd o hen o'ch rhywun ed y ffrin ymach gan ionsi, gybyd o gan comorstach agos gybyd o gianag ed y son as cyn, na sorin gynnu iori na smwaniach na igyd o chwna dolahedd. As yn y gwrni hir nhw sy'n y chwylyd dyna ha ed yn ysgyrsa, ed biawnt yn ffwr yn cachrein, gan gia gan dochus as yn tyl hasio. As yn y gwrni gybyd o hen gan tarin, o chriach yn y talafin, so imels na talafin,
go blas de brodig heen, gebit dat de wich go cheens de nienen, och diolch in de talabins, gefech gemik, nicht een glor war iwentach de gianig, an de nenem de mach Iesu Christe. As je gorni hierne, schon kahanels, schon kanjersnach, schon slog. Gorni go haret schon in town neus, agus a björnje ha nach Leughadh, dus a gut is wie fadach ging, dhauma schon is missen na fjörnjelle. As je gorni de sans, as je georik betu heen, gat een heen anig gegeif. Gebit o ganjastachug, agus gamishnachug, agus gebit o kutjachug, agus a sedabachug law. As je gorni och rui ad as an luchgach die vdishtje, vroegtje, agus laantje, agus ans na lehen, agus na schachkanjan, agus egan na bleonich en heder kool. As je gorni gebit o heen, rinje mach ganjonsi, agus gebucht hi, agus de chammerstach heen gan goorstachug. Gedjenne to gai vi hirne hatte fas keen I de son na sorinchine eer in as moanjachu. Sne gege ljuka shies fat de lai ve jachpen en chinjes de striplet. Ik dachi ugus an een hospital. As je gorni aan gras var gebucht de laaf leves heen, schien gemach an jonsi. Ugus gebucht heen och ruhia gras var a gashik slaantje gaien. Of had sa Hashem der roon agus de hal. Nach ma heerne go het dus in heesjen ha komesach, een karpe levish, agus in tanem mar in keeltem. As je gorni ma ha gebianig te shin, gebianig te wede giane na tanem de lahan jup mer ha. Am skach miar gat juklish gorike immel dain. Shin gorni ke beshiels man roiach gewede goed. Begedus gachol de olien to looi, agus gebedus het os gefas na down ma veel. Bianish in ma hash ni gorni lucht, ik het hashach gorn an skach kem van en dlee. Skebegolig hi en te spirike gachan ak in fachant, ne gote gebied hashach. Han je lisek dunjak en tje haad hashach gorns, han je lisek en tje hek minet ne hoorach man hoorst. Ach as je gorni gebet o heen akenje maar achke de garen anhem. Haar een kindje gestayan, nach beke brage de garache, an een tjeen no an een scheriach. Bianig gein wie scheintig loo, wie jebig tochkel, agus na me wochken, agus na menamenjach, wie viachen bitole stjach na vaarst. En mi katjach een natianische heer, na me latjes, menamenjach, agus in jem te lavers te hakken, kutjach agus kaanach is spirit naiv, as ik wist nach orin dunjakken niet begianig. Bianish in me ha konde de gele, bitol het hashach gorn an skach kempen en tlee, kom sin an een dolo gaim durch teen, kom sin idishol ek stol te chasse, kom sin een hane ek kahat graag, we gorni er schon kachan de gele, we kom al soos laben die gele, so gorni gefechtje met de ruiach getjach, lekoach, dan met de glorige, ugus dunje in charnig, ugus niet een glor weer die in het danem. Ik het hashach gorn skavas lain with their sons, tok on jalder og glant og gnons, spulich on surs nu glas werd de spirit heen, spig glad ugus a chluwek danem geschiri an den Christe. Amen. Leven sin in esje kuiden, gan in jeding met de jefsin shen an de soskul in Count Gemini, ugus an de darne jaar hamjuwer, ugus een nungig kapitjel, ugus leven sin ek toshach na kapitjel. Ugus hoorst aivi, wil haast njach et bi a gake ke hei haal, chum genoch me ga kuinis schon Jonathan. Ugus va ek tui hal, shidde beschacht an benam Siba. Ugus no de gudde met de chum gaibi, hoest en ruidish, en tusse Siba. Ugus hoest esching, is het de hidde beschacht a haun. Ugus hoest en rui nach el haast njach het bietje hei hal,
o chum go noch me ga cailes ge, agus hwrs Seirbheis is an roi, ha haast mach ge Jonathan a ha bachgach. Agus hwrs den roidish caach vele, agus hwrs Seirbheis is an roi, feach ha am an teivacher, mach amiel an the Leughadh bar. Agus chud roi daivi fissed is hugse a teivacher, mach amiel a Leughadh bar. A nation de hanig Mephibosheth mach Jonathan mach hall a Leughadh gaivi. Richte ed uri agus rinne onlach agus hwrs daivi a Mephibosheth agus stukkedashing feach do hedevishach. Agus hwrs daivi dish na berjökolost. At go céingeach noch gemisigucht caimnes san dahad Jonathan, agus asig gemisigucht ule erin dahad Saul, agus ichetu aran ag me vorse yn ghoni. Agus chraum sé féin agus hwrste, coed a hydefisach benamad gedusse it cw maraf cosfaldumse. An y sien gydam yn rwy it Seirbheis oploch hall agus hwrstedish, gach ní a bhainneach do hall agus da hei ulle, hug mi do vach do weinstead. Agus troid dus an ferran id a han, o féin agus do vich agus do hedevishich, agus bedu isteach an tarag a chumke bi biag ag mach do weinstead I hichise. Ach ichi Mephibosheth mach do weinstead aran an ghoni ag me vorstse. En is waar ik Seirbheis kook mich geërg, agus fichet shudevishach. An a shen hwrs Seirbheis is an roi, a deir gach ní a gain mo hirne an roi da hedevishach, mar shen ní da hedevishach. A huv Mephibosheth iki eshin ik a vorsen mar jevich an roi. Agus va ek Mephibosheth mach ook dan benam meka. Agus va iatsen ulle a gaf koni an an teich heba an nan shudevishich dan Mephibosheth. Agus chonig Mephibosheth an in Jerusalem, ad gich en koni ek borst an roi, agus va bachgach id a gachash. Amen, agus gebianich yn hierne gan je vejevu na kuiden shan ga ochgol, agus ga enem grok ach glod agus clw. Tún de sin eshe an de soel die bianach in hierne, van trishat be kondri gele, geden gan in je leef sin an dar jaar hamjuel, een nunge kapitel agus jevis in je rieste kichiet jaren in a kapitel. Agus hoorst aivi, wel haast njachet bi gake ke hei haar, ach genoch me ga keines van Jonathan. Agus het eerst in 3 jaren, agus hoorst een rui, nach el haast njachet bi ke hei haar, ach genoch me ga keines je. Agus sule mikkel akken jan heel echtri, ha gedulig, agus gekianer het in de lijf. Agus de lijnbille echtri a ha gepianichte, agus geklaarbaar. Ha rui daivi as ik hier het jaren hekut ne kistje. Wil haast njach het bi gake ke hei haar, achum genoch me ga keivnes ska Jonathan. Nes wat daivi agus Jonathan wat gemoor ekki gele, agus ringat kanchegal die gele, agus ha shenaken ane giet jaar hamjuel, agus in tochke kapitel diek, agus ek toshach na kapitel. Zo het is in een jaar vergeten en kapitel runnish en leven. Agus hos Saul dish, koot en bach u okanig, agus stukket daivi, is mee macht de hiddevishach, Jesse en bechte lehemach. Agus haderen door de goede krieg het blabberst die Saul, kunt de kjadig anem Jonathan die anem gaivi. Agus gragig Jonathan maar anem veel. Agus gaf Saul dan jonsige edan lashen, agus had de like licht te killig na sma kut te ahad.
An y syndr yn Jonathan agus David conchegal, da ddig yn dy gragi se mar anam ffeil. Agus chwyd Jonathan gef hen yn nal yn gyfa idd, agus hwgat ag aifi i, agus eidioch igan gwa chlainheb, agus gwa fwha, agus gwa achdys. Sy'n ffeithni yn y sio gyda haich yn y ni sio di sol. Fa dau fi dios tydig ydast fedd gwyddi môr at golia fedd y farahog, ygys hors sy'n gymôr di sol, ygys haich yn y ni fa sio di sol, goro y fach cyn ygys dau fi eith conchigol i ganed i chele, ach haro ni sio dol y fasyn ffata. Fa rwy o'ch cael gyfyd y tost fwy, nid o'ch ai ynychu anya ie, nid o'ch da chalane ni nichen y fa dio y gyriad y gianag. Ygys cyn sy'n yan y siad liawr hamiol, ygys yn toch go capital diog, ygys y siach go iaring. Ygys rygyn y mynachan i chele, ygys vat y sioen, ygys hwrstad. Waaraf zal de wielstjen, ugus daivi I gech mielstjen. Ugus va zal rui erakach, ugus vi heichtjen en raasjodish, ugus hoerstje. Ugat dagaivi gech mielstjen, ugus ganse hatukatach mielstjen. Ugus kuthullig ugut se vi ikke, ach, en ruiach. Ygys had y chost y nifa siod I sol ydys. Ygys yn y las yn y mach ffwt y dwra, goro sgion ege an y daifi. Ygys a fiach yn di farahog ege chwlw corym y ioga. Ach va spirit yn hirna is daifi, sva spirit yn hirna ga gian ygys ga gleog. Ygys mae lagosio my lysgol am dolara I nisio as y feile. Someone once said, for years the half-crazed lunatic Saul had obsessively hunted David like big game. Va Saul komme ach Davi is Chris, or son y rwyach cain I greil tiaringtje. Schan je baan gorod Davi het immerdach oud ugis an y cwnnwst y fe. Va diog a chwmal tiaringtje y mach a lab yn hôl. Chwm diog tiaringtje slaan an y spog y liohin ugis an y spog y var gafing nid y fe y siawlt yn di cwdig ugis tred ahad y Iesu. Hwr diog mach a slaaf in Leughadh Ghàidhlig. Hwr immerdach oed y mach a lab hôl ugis y mach a slaif yn aitjen. Ach fel ladol y hyn y sol, ugis sien ugis y sga, ugis gwydwch wydach chwl o di antynt yn ge, ugis nach da chorne antynt yn ge. Ugis ha ladol y hyn ornge, maring ceantna. Ach hins yn y hiogr o sol, ugis y vich, ugis at y cocod yn y ffylistich, ugis hwg na ffylistich bwy ora, ugis chai sol, ugis y hwyd fach gyfarahog, eith bain gel boha. Ugis hinsyn yn talag ar ein daifi, ys o'n sol, ugis ys o'n y hwyd fach, ugis gwaharad ys o'n Jonathan. Ugis hasenach yn yan y dar lichtydd hamiwar y chiad capital. Ugis ec y cherif jaring farin nichyd, han y bydyr yn siwagad. A nian yn Israel gafedd son hôl, y iedysif, gwlyf o son hôl, y iedysif an an sgarlet le aifnys, ugis a chwyd orgris idr nedach. Cynnes y hys na cwachgich y miahan a chaha,
O a Jonathan is dacht in aarste varahagu. Ha kragar am het de hand bevdaheid a Jonathan. Ro heist noch bau ganse. Biontach de gra ganse a torst barach et graag nem ban. Kinners a hucht ne kumach geet. Agus chai as do edem a chaki. Graag ich dai wie Jonathan. Spes heist nach hecke. Graag ich ek moord na wehe. Agus gulek o koste de han. Ikke was. Sa stjoi pas hal va Daibin y rwy yr iwd a sŵl me gyda siach blion. Ygys as y diwy sien chai gan y rwy yd Israel. Snyd yda rwyach Israel steisge na laif. Chainig e yd y chantygol y rwyne di Jonathan. Ygys chan yl chyd ac yn y chantygol sy'n y lefygach. Hen yn cyd liwar Hamuel I ffysid y capital ygys ec y cheref iarin diog. Sgain ich dau fi y cysg, y fel has niachyd bi y gag y gehau hol, a chwn gynoch mi ga cainus y son Jonathan. Snyd ych o'i eis y gag o'r o mach gec Jonathan, ygys gro e bachgach, chwyd e ffys ga ionsi. Nes y fa methu bosiad fe yn y lod I bar, sfwyd ys yn i'r ag o'r o'i an yn cyd yn y ffatach gas. Sfwyd ys yn y chysg y chwyd, jeg ag yn dyn y fa sio, fa yn y loyne, gwyd y rwy asgylchu ahad, na bydd ahad yn y bio, Fe'n loyn y gyfyn y rwy ystio I ad. Jeg ake an y nachtje gan kjorsese. Achtje fasal fallef kidem. Achtje haku lichter eller keelachug han je kalan. As ze weelde in the middle of nowhere. Achtje schon fallach. Ugus Vaik Jonathan mach call, mach gyda bachgach, ygys y fa cod bli o'n y gys na dy hannig yn sgil am y hall ygys Jonathan a Israel. Ygys hwg y fanolstrym lahe ygys hechi. Snyd ydyn ni cafa cwtieche, hwycht esyn ygys yn yw'ch bachgach ygys be enem methu bosiad. Siod ych ys ntyfel goro methu bosiad an de naastje, dus een kan het lode bar. Nu de goede wandelstrom is keelde korosol, dus het huis mag maar af. Hokkie daar jij nog wat kook blione geus. Dus hechi, go achtje fasal, vannacht, ik je lorok, dus van de begin s'avondsje. Nes je gaas jij me fi bosiad soos, chai bliodig yn siachat, son ec y gwtwtio ygys gymonchog, ygys fa isege, gorau gan y shield rwyhal, the royal sid. Sva isege cwtiach gorau cwltad o laha, rwy y fa gael hadish o rwy ele, gyda'n cwltad y fawn gorau, dyna sy'n bydd y fych rwy y fyd agal na, Dyna sy'n bi y fonio gan y rwysian, gyda gyd yn gwyd gwbas, y sian o'ch twg gyd cogw yn nöhig y rwy fa cynnistiach. Sfa eisiau gyda ohod y rwy sol y fawn, sfa eisiau gyda fehe am yn cwnnwst. Sfa bachgach yd y chasen o fe cod blion y gws, ha cwtyn I hol I ra, Nu de huchte jennig met die boosheid, de zichte ga operen. Ugus kreshen ga bachge. Ugus goede schachet, een goede smaga we, ugus hallig
die eukele wijn. Iemand toch woord, iemand toch eigen kan gattel. Ugus es moonje geget. Kun je hier kunnen zeiten dan een was. Raad ga iori. Ga hartje vallen. Loot laat je te maken. Ugus es moonje gezullen je duw lachen. Smaar toch een pleonig en schachet. Goed ook om even boos te vallen. Geen pekken is kommer stellen. Ugus fase, ugus vermacht ook ik is rond hen Mika. Ach, ik ga niet in de schaar, ik ga niet in de schaar, nesje dat een verboos het gejuich. Ze zuigen, ugus staat terugwekken. Staat mij jouw de nacht. Ach, geen niet in roeien. Geen een roeien, dus of de roeien kachkede, gehoorste, gajonsie feen. Zoals je schijn, ik toshach kerschellewisch, njachel wie gein, do eersel terug. Geen ik oorn naar feen. Sme houden die handen, in de neutje nog gaan hem zo geestig, maar gtiesti, geen ik die orstse, uges armse, de waschingen naar staat eersel terug fjachki. De waschingen niet hier in de vatachkas, kun geer, kun dages, aan zijn hulse, ach truide ach hieri, uges heilte voorkomt. Vater doch, vader Jeremia rase, doen kapitel 4, har ik niet tussen zijn 3 jaren. Schuglijk graag, schieri graag ik mij, en misschien haring mij, le keines graag. Ugus me hou geestig en nog gaan hem, ugus toe haasken te wij had de Christe, had je gaat de goede heen, had je kus visserst. Spikein ak en julle, de was zich Lazarus, ze wij mara was een ooi. Stak Christe, de gevisset, den je ko udag. Snu de hanik Christe ga je Marta macha chonjach. Ugus in joi pekan konoltredish haniki, ugus hosti die pure, hanike maistit, ugus hegat de gadem. Ugus hanik ne seite dan at de gadem, mefi boshet, a chi de lodi bar. Haniket harui, ekiori, konoltreg in janu docht. Ugus Shaulus anam dan hanik me verboshet. Ugus as in je kreutschen gedaan ik eet dich in jukkel. Zuchtje schiers in de gloonjen van gaderui. Ugus in je onlach gaal. Weet gdiedisch in jukkel, ugus es miljoen gaan heen, han er in de hoge baas ganse kieuw. Ach harui je prien go keiner, ugus go sochkes. Ugus goed graag als hij schouwde in je hakken als een chachke jaren. Ugus hoe sta bij dich na begekkelost als go kindjach als je gemische goed keist. Nog gemische goed keimnis schon dacht janeten. Ugus als gemische ule dacht sol. Ugus ich het toe aarden ik me worstse. Een koning. Satai wie je taspenu graag van een dunje woche was zo. Graag nog roe adi. Graag nog boerenje gosnig. Ugus graag nog boerenje gebraag e vergedast. Shanana met een kier gocht heen. Ugus gewoon heen aan een nieuwse Christen. Njachel wie gunje naar ko eersel terug, geinig keer ornje naar veem. Snachel en meer willige gaarstjen, maar hij had je koppet. Nu nog de geinig sinje ersen, geinig ersen ornje. Zijn je waan schen, ach le graag schierig, graag ik mij en me schen. Haring mi ule keines graag, snach sölchen,
Gyfel daifin yn ei hod hasbyn o dy methu bosiad, y graag a hasbyn diog a hen y dhasiach. Lwyd doedd y hyre, daifi y machas laben yn abed. Ach siawlws y ffrygwrs y fec methu bosiad as yn hoch gygaring. Ygys chrawn se ffyn ygys hwrste, coed a hyddefysioch. Gynafod gydusa, et cw maraf cosfor domsa. Nes se an y sŵl yn y niw och se ni graniol bas y chw. Ygys se ni graniol ygys sŵr och bwloch y fan an y cw maraf. Ygys siawlus y nôloch yr ein methu bosiad. Fe dy glonion fa chod o roi, ygys hwnig hen mar nioni. Sy'n achal am iar fel o'ch charstan, sy'n achal iantach, y graag y hec dia, ydy dyn y boch, os hen ygys ar am hen condadys. Fa salam i gra, o hicif ygys slech gymig, ygys dian ymig chrwm y glaen, ygys edrych glonion tush gymig, dan yn diolch rwysyn, ygys chraw methu bosiad se hen, edrych glonion pa chod o roi. Fa neach gydys ym i yw'n, dyna y fan i chamich ygys fa bwfroge ec y hen ygys ec y chelym. Ygys fi ge siwch gyma tricht, y falab yn teich, y chamach ygys yr eich. Sgyma tricht fi ge dyrst, cwtigynach yn lawn condadys, i fi condadys yd y drio. Ach y dawn fe ba sio se hwg a leisiach, fer gen y sydd efo sich. Ygys se dyn y dŵ efo se yn gyda efo sach y fegym. Ygys hariad y styd bi al na hyich yn y motel efo sio, ygys chaiad sŵs. Chyn y dynia efo gydesk, ygys ddiarad, rŵm, ach y ffwydych yn y hyich. So's de glerach dis canige, o ha achtje ac yn gwse, ach chanel gasen. Ygys so's de canige, wel maar y hwdig, maar y norin yn iach ha condadym ffwydach, chanwydych mis y farach. Ygys chosich et ymach di chele. Ygys chadil at y syfan y fach gynnysyn. So's de sydd efo sioch di fainstiet, ffwyd y dwse, ffwydach an y het us bymis y cars gyjord an eho. So's de canich edrych, maar nach gar duchtse, maar de horing us ffwydach chan nwdig mis yn fawn y farach. Han mis y gad deichgynse as esyn, mar tewlach. I see you as family. Sva dunne boch gewashen, ugis hok sjo en jintjen ekke, ugis hok en naars gedois munnig gewekke, ma himmichel heen. Ugis sulish in ekebel, ne fachkel cheinel, a chlach geroi, die mefi boshat, geduke arachog an de mefi boshat, kutjach. Shaulus en turum, ugis en hannes, a chaye, uchide de dunne washo. An o bahat suas, hwg a rwygus gache, fe dol i ddysio ec borst yn roi. Fe gyfeddyd adaf mar ynt y ficht yn roi. Fe dy horst o tydd na fatachas, tydd fasach, gw achtio ec borst y roi. O achtio fall y fasar, gw achtio as ar o wrwm, ygys onedd. O achtio at yn orcho ni is bi, gw achtio at o pachtis. Siar yn dia gwch ten ygys gain ule.
Vashinja oed ga roshins vashinga enchking Maria va talo tidem. Haros geef na grunjes ekki gnavetke met je. Gewoon va masheke gnyure met je. Ach gude meshin. Ugus hukashin je skach da lochast fein. Ugus hukagain eidach via nach gaun. Ugus hukagain kuduk se geschies. Ek geworst heen re aile woon in een schiriach. O kone inken herst. Ik julstuk een kuduk van een shan. Zijn mij verboos het geimet. Ugus garige gewehe gebracht heb. Smagast u heen aan hem dus een telekje in de horst goed. Bitte wijze kutjach in de aardig. Heb je gebracht met de wagen. Salam je graas tokie en jadig tugen dus. Ze boch kunnen nog terug deen. Schudde je het nesugge de ploons op aars. Je gaat maandje de ploonsen de foppelveen. Zodat er een tijd met de wesje boosheid. Had je het en ging heen. Ze gerst goed heendig. Ze was ook daar wie je stedeke was zo stach naar Leughadh heen. Ze reine maar ongewicht heen. Maar zijn had je er nog weggegaan. Stach naar Heulig veen. Ze zijn in een lichte Rome nog een hoge kapitel. Ook ze schachke jaren tjeuk. Zwa unengene commentators around, Magashi Milishkal, Hamitollevo shows available. One of the commentators said, the similarities between Mephibosheth and ourselves is quite astounding. Before we came into a relationship with the Father, we spent our lives distancing ourselves from Him because of our brokenness and because of our shame. We feared that everything that entering His presence would bring judgment upon our heads. When finally we lay trembling at His feet, He touched us and said, "Don't be afraid." He lifted us up and said, "I'm going to give back to you everything you ever lost because of sin. I'm going to give you an inheritance, blessings and riches in the heavenly places. But more than that, I want you forever in my presence, eating at my table, and I'm going to call you my child." O anam nach sonnige fein en och, a charsten me hashev, it adem en draum, a chensje fein, an snip bleren van de shit. Ach geduldig, hat aun naar kohanalen, uges hat aun naar konjersnachen, hat naar tjoudigen kutjach. Dakri en neus, uges im jaan ba, uges hat haasken bij hat de Christen. Sa kein akem sich hun blionlich in het asht. Es was in den Ocean an den jüglichen Hellappe. Uges ha kein akem bara durmach, uljamach glok, uljam nuiken. We sharamanach ula ek ela komenichi. Uges we kienje neach mi oin. Dunje van waftas an de skide uiken. Zwaar kores kees fischet blie aan de geus, na de hannik aardig in de gras, na wijn. Zwaar kiesje kro paast grauwelskai, uges ha boringa kun verwaftas, kun imrige horst eet, en ze dan spiritor reine. Uges shoa nie wekke ze dan met je verwaftas. Ha kutje geus in nachtje sjo, hehel lai gneem. Ach veel het gunnen dwanier,
ag trát al fóna gré. Hua dat pein y grásbar fan y garot ad nef. Agus chaiad chynna bás, agus clw Emmanuel na'n bel. O, an yn ffeich gybi o hen y gwrni y son y nys. Tech o ma fi gwrni o son y nodli ddia hychte. Agus o son y vi han bahan mar yn chetna. Ach na diach ni chi fi gwrni o son lwchge hiad ac lia. Agus y gyrtig fi fadach yn cwtym na bleonischen. Fi gwrni chi fi diag an taring le cwach gyspirit. Gan jons I heen, maar dit gdierne besjes als een nood van jede. Skebi het kalte gescheri. Zo aan hem had aan, sloop at de gloon, je geschattig had in hegge. Krijt dier, je geskreeste, versuri. Ach had aan kutjach, je ges had de loop at de gloon haast. Ach o anam, ha laat al heen. Agus loop je goede kloon, agus atje je goede tjenge. Ko je sang getallig no sang dan kerstanef. Sanam koshane, rönige to heen, baas hieri, een nachtje behe aan de fionische roi. Ha gastiachas an yn laien, ha gastiachas an y Leughadh gyrwy, ha pastis an y Leughadh gyrwy, ha sian ygys ha cochwmon na naifan. Srönig me fi bosiad I fi bio an y lwchas gyrwy. Calw henet al y hyg, dy fech o siachad. Rönig me fi bosiad I fi de hewlach rui. Geen hewlach a hou heen het al reinige. Hewlach dierste ugus kochommen na naif. Ugus wij wadenach. No kochommen tiid ne fatach as. Ugus dorin hieri. Wel aan hem ha kudige fatach aan het heen nog gedeest. Rönig behe konde de xeeste, ugus jaloor. Maar doen de hoelen heen, skedet je dier en schiers, was schon een nood van jede. Als je noor niet is kun gebung moor aan het tjen, ugus een gaaldische goedig aan de show, goede me fi boosjet en goedig. Skaka cheese ne fatach gas. Hanik het gri. Slik zijn cheese van de roi. Samashana shin hen ton hin kutjach. Het gri ugus le ekkel. Ach het je hoe krasper ugus hoe keine de kradain. Na pugjekolost. Veeg ne mische magu. Ook het jou niet het je me ha. Gedikke kachonakken. Aan de laagharm. Zijn de lane slaantje. U is gegaan met de xeeste. Veel se gudder in juge. Amen. U is gebianig in heerlijke niesepi. U weet enkele spirit. Skudderischen het en hem. O je graas verbianig. Je nach den toheen plich kachonakken. De witone gestjachtucht heen aan de Leughadh agus aan de lane slaantje. Dus maar de honnisch in het haken nach me fi booshet, we kunnen cholig die lo die bar if jachki, agus die tiid ne fatach gas, agus a hanik gestjach gelochas den roi, agus a chaegaldisch go kain als go grasbar, agus wede adev maar te mich roi. Se senne hier na hou heen kus vaar kandin je nog. Keed fasele fiachki akal, ugus keen gat jonsi heen, ugus u heen ik jouwst en gain, gachan hik gat jonsi, nach chillik u het chad het biemach, ach gebee wij hier die achke,
an y nios y Christ, o John ich yn gras for my ha, gyda gachyn ac yn y tîn, if ygys a hang horam ac yn, ygys gy lwp yn mynd i'r clwn, ysg nadich yn mynd leir tega, gyda eisiau gwyn y rwydyn, ygys tîrnyn yn hirnyn, o chwm glod ie yn nahad. Bianus yn eisiau, had mahan ysgynny'n yn nis y bif as ni ra, nach roedd e'r un yn dy spirit, ygys cwydych nain gyfeisiau'n dychlw as ialachwg, ygys marin i'r piach gyda'n ygys yn nŵl i hach yn gyryd, an yn nanam chdias dy hasyn ga iori. Amen. Sy'n as y chdiach nach ych, as yn tref salam har y chod ffychyd, ygys sy'n tri roen ac yn tref rawn. Seirbheis Ghàidhlig go gras for cain, gach piachge an het feit. Seirbheis Ghàidhlig go gras for cain, gach piachge an het feit. Seirbheis Ghàidhlig is voorstag vast, wat is landje gulje. Da wij voor zoals Christen was, Seirbheis Ghàidhlig gepaard. Groene zullen koran kraai, sletroch geef genaak. Leughadh is Leughadh, Saliani et ovel, Satoye anuagache, Maria leluanan spyr. Yn eisiau grog gras, trochgyd ygys si, a diw y dahed y mach ygys ysbryd nawr. Yn yn diw y hapianus dy gwsiori, y ffant yn manyd yn ylys, manyd yn ylw chwsbydd yn y cwr ymsyr graag, smandyd yn ylwlwg yn tirna ansgach achtio, yn y nawn sy'n mach ygys gybrach. Amen.